What dem do? Yeah, man, we are even back. Alright, well, that boat done, yeah. Dem good, man. Dem nah, dem a go back, man. I don't know how Banks to start, that's the thing I get one of the story. But I swear, but my friend dem, brother, the way yuh talk bout dem, tell dem, I don't know how yuh never get one. But mi like a bad time, when you go on, funny. Huh? Yeah, yeah, this stuff. But yuh never do nothing. You know what I mean? Candy. Yeah, but I can't have one. When yuh rent over 20 cents, yuh know. Yeah. Yeah, go on and supply with one is coming up, I do this, I do it. Yeah. Yeah, Martin is supply. No, man, it's name Ren. Ren, or Ben. Ben is the name. What am I doing? I got in trouble. Candy, you got get there. I know. No, but my girlfriend want go and stop in the big sport, you know. No, man. Yeah, I want to make a big sport. And you can get you. Candy, we can't get you. Candy, Candy, like, wow. Is it? No. No. Kill me. And we got And Jerome kick him. Jerome. Jerome never born. No, but Jerome. Kick alone, but no. So what was the starting? Sorry. How we deal with it? Oh, man. Oh, just get a keep on this at all. A little bit of space. Oh, sorry, yeah, sorry. Man. Just a little bit. No, no, wait, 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 wait. Oh, God. Hey, you look like one of my brother. Yes, yes. Yes, you're supposed to feel proud laughing. You know, people laughing. I feel good. I feel good. Still. Yeah. Live. Try to go that way. Yeah. Other than one school, because a one of our classmates, our Good first touch. Yeah, yeah. Well, Read. I mean, him a part. So, football. John Keith, I'm a boy from school days. All right. So, I get the impression we link up too, 'cause over dem we a run out. Every year, I put some amount of money. Yes, what I go, man. Boys. Mi feel like it's first, second game go tough. Dem have the number. Dem have the number. Dem 10 bad. Dem bad, bad, bad. Yeah? Well, we can't say that. I wanna see our full potential based off how dem a play. I had it, but I lost it because the next one still out there working, but mi just can't see nothing. Mi can't get call, but mi can't see nothing. 38326. 38326. 22. 2265. How much yuh pot up pay? Three. Yeah, how can I need to come with you? I don't mind pot, brother. But wait too long. Is it right? And I want the boy, I can't get the boy, shot him for that road. And mi a seh, oh, that sound so. That nuh sound good. But you're a big man, you know, so I have to go look at it. Take the shot. Yeah, yeah. What keeper? What cover? Man. Solid. You get it, man. You get it, man. You get it. Chip it. Turn the Pass. Oh, gosh, man. Goal. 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 You know Messi. No. Yeah, I get the next one, Messi. I get the next one. I get the next one. I go now. Kill Messi. I dribble down. Easy, easy chance. Good, good ball. Man, we can't talk, we can't talk about ball. We can't talk about ball, though. Transfer ball. All right. No problem. I talk about them, I talk about them, something, you know. No, man. No, mi a talk about other. Seh no matter whether dem have one player or not player or whatever. A part of dem squad, you see mi a seh? Messi, harder than that, man. That's a good ball, boy. Messi have to work more than that. Throw it off, throw it off, man. Tackle that. Mess up the thing, brother. Come again, Messi. Come again. Yuh tek bwoy. No movements, something movements. Yeah, run, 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 run! Thank you. Beckham, Beckham, come up on him so. Move it. Come on, move it. Oh, that was switch over there so. No, man. The man tek him pocket there so. Tug him shirt. Central now, go central now. Dead, dead. Pon di ground one. And go. See me? No. Come, come. Go for him, OJ. Well done. Tie him, tie him, go! Watch the ball! Tek it, Jonah. Referee, casual, man, Messi. Nah, man, dem two, man. Too casual, watch ball a go. Yeah. What that? What that for? Beckham, stop the final pass! Every time get it. Yeah, man, pressure the man. Press the ball. Give dem the first one. Tie your lace, man. Just play the ball. Come on. Foul. And a play fi di team mek a mistake. Come, come, pressure the man, man. Yeah, man. A five time time lace from di game start. And a wait pon dem fi mek mistake. Yeah, mek mistake. Yeah. Give up. Every time I watch him, I see dem a play. Yeah, man. Well done. Heads up. One time. Good try. Mi never know so big a line. Who pass that? Dem give back the money. Sorry, Alex. Good try. Sorry, boy. Pass now. Jesus. That's a wicked pass. All right, well done, Good try, good try. No, man, that did gone already. That did gone already. Never say He reach it, he reach it quick. First one. Messi in the box. Control better than that, no, youth. Everybody's coming up from Beckham so much. Keep his back post. Everybody at the back post in that time. Messi, lift the ball, man. Yeah. Pressure him, pressure him. Watch it there. That man dead, man. Can't stop running, man. Thank you, thank you, ref. Good press, Casey. Hey. You know the ball can't kick. Stop back up. Yeah, man, mark out the pass dem, Messi. What the fuck this so far? Swiss! Swiss! Don't overlook him. See back here, so yeah. Yo, stop coach man pon di field, man. Yuh can't show dem. Can they receive this number? Get behind it, get behind it. Yeah. Okay, cool, cool, stop. Right. What are we talking about? That's it. Ready? No. Keeper go down, tactical break. Tell him, tell him, never stop about. Think about it. Who never shall drink water? But I try to spit, it's up my lip. Yeah. I'm just forward it. No, man, it's water feel, it's water feel the worst. Yeah. When you get it, say, just tell your father, say, you get it. And tell him to buy the young color. Yeah, man. Is it right? Say to call you? All right, cool. All right. Andrew. All right. You come up and get it. You come up and get it. You just forward there. Listen. Yuh nuh haffi live out yah so, yuh hear? Yuh nuh haffi live out yah so. Listen! Well done, McLean. No talk, no talk bout talking. But if yuh know seh can't be so casual inna di middle a di field. Can't be so casual, brother. Let go di ball quick, man. Well done. Well done. Good read, good read. When yuh get di ball, yuh know somebody go come by yuh. Do what yuh a do quick and look around and do what yuh a do. Time. Messi, come wide. I don't know. Misdirect. Alex, dat again, no ball. Yuh nuh stand up, man. Mi think if yuh look over, so it'll change di view weh yuh get. Can't turn up and see everything, see, man. Messi, back with a pass there, yuh know. Ooh. Please, honestly, man can't control di ball. See it deh, man. Press di man dem. Dem lack di fundamentals. Stop, Jimmy. Stop quick. Yuh can let it go, no, man. Well done. Well done, Zima. He gave us money from before Monday. I want to collect it this evening. We call it earlier, no? We call it. Call now, get the money. Yeah. But, yeah, it's about Man, man, man. Work ball how long inna something so. Well done, well done. Well done, Beckham. Well done. Yeah, man. Well done, Beckham. Step up, Nazim. Yeah. In Park Central. Go down there now. Mi see dat move, mi see Central, where you go? Move and di man up, sir. Nah give him a middle, nah give him two a dem out there, so nuh go in deh, sir. Speed, man. Dribble up, man. Yeah. Have the cool shade, Messi, you know what I mean? Yeah. Watch it. Shin, shin. And shrink dat thing. Shin. play over there. Work over here, sir. Mi nuh see it. No. This how yuh No, yuh a go see. Remember seh 90 minutes of football, man. Yuh see di class from now. Yuh see di class from now. There's not much difference. Yeah? No matter who win, I'm just saying, Trevor down for mi and look. Oh, yeah, look. Mi nah see that. The major, major No, mi nah see no more. Football, one man can slide and one go in. True, I agree. Messi can't catch him, him can't. That's a major difference. I think we have more difference. Yeah, but him slow. Him can't tackle. Him weak. Come up here on the left wing. Winger from wing back and wing back, yuh know. Think about it. Yes, him can't go back. Bertie. Well done, Simo. Well done. One goal. Where's Zimo deh? Where's Zimo deh? Come out. Not straight, not straight, not straight. Ah, the top of the pavilion. Deep right. By the half line. Building. Well done. Ball. So stay right. Right back. So the building at the half line. Upstairs. I see the home of the brave. Go, go, go. Kick it. Charge. Flick it. But feel like a your own man can't see, yuh know. Shake up. See that a coming up. Mi a pull out. Well done, Win. Yeah, yeah, no matter put him foot in that, broke foot business right there. Close up the passes, dem. Yeah. Have to boot it. Close on the pass. Tell dem seh man, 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 talk. See the man there. See the man there. Still a rub over there, so look at him there. Sir, man. Still do better than that, man. Nice little attacking and over there. Yeah. The man have to. Hands. Hands! Hands! Hands, ref! Referee, yuh want mi belly a shot yuh eye? Man have the ball clearly. It's your advantage, there was no advantage. Exactly. Swiss, Swiss. Good ball, that boy. Wow. Don't stop run. Yeah, touch it. Yeah, man, don't touch it. He never deliberate. 16 a play hard, man. Need support, the 16. All right, Swiss to the man, yeah? Rush the man, man. Rush the man. Yeah, man. Rush the man. Yes! Look how long! Yeah, we can make it. None of dem nuh proficient round there. McLean last in the middle. 19 and 11 a take mark. Straight. Messi. Turn it, turn it, turn it. One. Say it over. Over. Man can spare ball. And then spring up or something. Not even in the box though. A goal is now. Di stretcher keeper. Who got the call? Number 19. And then mi seh I take it again. So I do the same thing. Back post. I see there. Come to it. Well done. Goal! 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 Big goal! Nuh be a decent goal, yuh know. Nuh be a decent goal. Hey! Shake dem up. No, take that, take that. Yuh don't get that kick off, right? There's a free over there, so. No, shake dem up. Christ. Don't follow dem. Nice here, boy. Clear! Well done, keeper! Ref, ref, ref! All right. Oops. Keeper. Keeper. Well done, well done, the keeper. Yuh know seh. Yeah. Go in, go in, go in, General, go in. Rush him. Goal! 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 A pressure, yuh know, can go on and badge behind him, yuh know. Go him down. That's if I rush him, man. Dem rush, rush come out and it's time. Plenty a move. Plenty a move advance. Yeah, I'm dropping that goal. Because he touch it, it's a change direction. That man. He never touch it. Straight like it. No, man, yuh have to always, first place, man, yuh have to. Yeah. But keeper not supposed to miss that, brother. Bang. Nope. Man, dem do it again. Always pressure dem, yeah, just in case. But more center this time. No, man, go through. This time, go behind it. Right. One good bender. In swinger. Nice. Goal! In swinger! In swinger, mi tell yuh seh. Mi tell yuh seh in swinger. Yuh see it, yuh know? Yeah. Well done, keeper. Mi tell yuh seh dem nah that good. Mi tell yuh, yuh know. Dem got more experience, but dem nuh good. Yeah, man. Love the keeper. Mi want come keep him long time, yuh know, so I buy him. Yes, sir. Much I buy him, yuh know, you understand? Well done, we give you transfer now, you can't come. Come on, rush him, man. Don't give him time to set up. No time to set up, man. Yeah, man, get organized now. Get organized. No time to set up, man. Who the man dem beat, the man dem? Swing him. Well done. Yeah, man. Well done, Courtney White. You want to go with it? What buddy do now? Yo, walk your foot, brother. About 10 times. Boy, a pass. Why, M? Yeah, man. Yeah, man, follow him. Defensive mid deh. Beckham, watch yuh one over deh, sir. Get it, get it, get it, get it, get it. Everybody running, man. Roll out. Give it back, give it back. Move it. Gone, him gone, Messi gone. Beat him, beat him, Selway, man. Yes! Straight to the goal. Straight to the goal. Yeah, man, Zimmer. Oh, man, you can't hear my man control ball. No, you have to curl all the way back. Yeah, exactly. But the curl come back home. I was going, I want to go further, so. Get out of here. Okay, okay. So, easy, I mean, a second minute, I must give it. Good to go. Nice little building. Don't give it. Don't give it. A three. The man turn. Get up, man. Get up. Get up. Yeah. Dangerous. Dangerous. Your boot's bigger than your foot. Weh yuh showing? Watch dem tackle inna di box. Penalty. 10 minutes for the ref, 10 minutes for the ref, 10 minutes for the players. Come on, Beckham. Stand behind the ball, man. Put your body behind the ball. Yuh have time can approach the ball and yuh turn sideways. Simple ball, some simple basic thing inna football. Hey, a corner, yuh know, Swiss. But things are working for them. I don't know. The man take this pass, we don't know what going on. See there? Position, position. On the 16. Header. As easy as that. As easy as that. Just control the damn ball. Simple. Hands up close to the half. Like Brooklyn can't do. Too likkle suit pon di field, dem too watty, man. Look at dem skin, man. Pass the ball. Jeez. Move to the corner. Go on, man, listen, man. You go on. Well done, Win. What a ball? Turn around. Him big in there. A while him turn. Him fi tek a shot. Man, turn like a truck. Him tek a shot. Oh, man a burn, you know. Man, throw a whole trailer behind you. What you think of that? Move di man out a yuh way, look how yuh a giant. Yeah, look how yuh a giant. Dat likkle man deh, man. Hey. Yuh nuh move him out a yuh way. Man. Look him out a yuh way, man. Ball. Left him alone, man. Leave him. Leave him, man. Yeah, man. Wide back again. Wide back again, man. Good. Killer. Oh, God, Messi. Come on. Oh, God. Yellow, yeah, yellow card. Referee, when yuh a go reach over deh? About five more. Other stop time himself. A couple minutes, something. It's a long time. At least 10 minutes referee down. Every time start play, we go at the play. Next time, never time. But him just show power. Yeah, man. Yeah, man, you. My Bluetooth card. Run. Man, tek one, him tek half an hour, him tek 1 hour, tek di right. Come on. Can't blame him. Can't blame him at all. Advantage done. Advantage done. Come, Bennett. It over him head, him nuh go. Referee! After the ball. Where the back side is? Yo, yo, half time, yeah, referee. At this point, like a joke. Him drop on it, man, drop on it. Come on, come on. Press, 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 press. What want me to? Press. Press, press him, man. Press, man. Press, man. Yeah, man. Press, man. Press. Yeah, man. Yeah, man. Press, man. Yeah. Why not? Man. Dive. 20, don't back off. Stop right there. Only need a VAR. Yo, press the man, man. Yeah, man. Even little bit fun game. Well done, Casey. Ref, nuh give him no more time. No, no. Oh, yeah, yeah. No, no, no. Okay, look at him up there for a mistake. He's a very good coach, you know. He will change that thing. Yeah, man, get in. Well done. Well done. Hustle. Nah play. Injured. Oh, we start. That's a bit. You look at the video. Oh, you do that. Two man into the ball. Don't give it. Don't give it. Well done, people. Well done. Get him. Ball! Him a play hard, hey, what a place, you know. Oh, yeah, the video, I come to the point. The witness, the witness. Yes, every team a fi mi team, man. No, man, every team we play against BAC a fi family. You don't know. Remember last year? Couple of years, seh, we nah beat, we nah beat CC. Jesus Christ! The man get about full control. Phone him phone up. Phone him phone up. Him seh? Yeah, him seh. Yeah, man. Wah gwaan. Don't foul him! Fix that one a business now. Oh God, man, yuh haffi get him closer than that. Yuh haffi get him closer than that. No, sir. Hmm? No, didn't that, sir? Him do, we in a switch and go. And then the pass dem. Oh. Good ball. No, man. Big man, big man. Well, well done, boy. Man, mi seh mi love him, mi love him, mi love him. Dem a gonna love yuh. Well done, OJ. Peace for dem, OJ. Yeah, man. Just get him body cross early. Hey, see the man left back there? Thank you. Well done, boy. Yes. Why you do that? Yes. All right. Pick it, pocket. Pick that. Send over. Move, move. Good, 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 good. Take too long. Nah take so long, man. Come on. Take too long. All right, all right. Too many touches. So you go. Give mi kick it down under there. Over. Push man dem back. Run, man! Man, you trap, man, you trap. Big guy, watch. Yeah. Thanks. No, no foul. No, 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 no foul. Foul, foul, foul. See foul there. See foul there. Good ball, boy. Straight a goal. Nah, we nah have the pace. We nah have the pace. No, Messi. Beat him, you know. Get behind him, Biggs. Go to the man, man, man. Keep your foot inside there. Keeper, hurry up, hurry up. Turn on. Same way. Go back again. Touch him same way. Good try, man. Yeah, man. No, that never try. Everywhere yuh see mi pressure mi, yuh know. Mi can't always pressure mi. Yuh know seh mi nuh deserve di pressure. Bad boy. Well done, big boy. Try, try, Brooklyn, try, Brooklyn. He's got the power behind it. He's got no power behind it. Nah, no power. Boy never teach return. He's every man. Same first touch. Same first touch. Tackle him, man. Carry him out of man. Stay away from him, nuh lef him, nuh lef him. Good first touch, boy. Some man deh nuh need backlift. Like him nuh need backlift at all. Sharp, sharp. Imagine if him drive it, him go in front and go and get a good drive. Him go over it. Yeah. Head lay down. All right, so. Messi, look weh mi seh. All right. Doggy, Shana, a Dimi Twizzler a play? Eh? I don't know when dem come back. Dem talk. Get that better. Get that better next time. One in your pocket, Rebecca. Control the ball, man. Same thing again, him put it back on again. Tell him thanks now. No, yuh foul him, man. Go inside, Messi. Look, referee, no. Goal, goal. Oh, God. Yo, man. Yeah, yeah, man. Referee! I want the corner, Walsh. Yo. The keeper. Him too ever fi a forward. Tell him, come and come and discuss with him. Him too ever fi a forward. Him can't turn, him can't run. Why decision put him up front? If yuh play the, yuh can put the defense and him a go run. Big man. Power forward. No man, but him nuh have the skill fi seh. Can't go too near this way, time to go come. Slow man, yeah, enough boy. Before, man. Oh. Blouse and skirt, him tek him out. Guard him, the ref! I rough everybody. Rough up everybody. You understand that? From the game start, yeah. Dem nuh walk wid none. Referee can barely walk go back to the man. Watch it. Oh, yeah, yeah, yeah. You get one out. Oh, yeah, yeah, yeah. No. Oh, Beckham, finish it. Beckham, see the man a come, yuh know. Catch that wicked. Think so, they say, man, see the man a come like a wild train. Pass that ball, man. Set up it here, exactly, and set up it and catch it. Yeah, very. Man a run a come and this man a run a come. You never buy man a run a come, what yuh do? This up inna yuh elbow. From the game start. I know yuh start. When mi see, mi seh, three little man as I hold him. Three little man. I seh, hold him short, hold him. Ball roll. And it's a rough everybody, sir. A rough everybody. And a go inna every challenge. Yeah, dem nah pull out. And dem nah pull out, yuh know. Four. Which team? Mi nuh go George's, my boss. My team deh a country. 2 days ago, staff go beat up my team. Referee! That's square, that's square. Penalty, that's it. No, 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 no. No, okay. That touch. That was under the ball. You know that under the ball. The ball was under the ball and the ball. Bar. You can't put a replay. Yeah, man, that's what under the bar. Nah go under the bar, man. A dirt that touch, man. Yeah, when yuh go drop a ground. No, dirt in the goal. Dirt right in front of the line. Go and check it yourself. Go on, go and check it. Yeah, man. You have to go with the gate, you know. You have to go with the gate, you know. You can't see open the ball. Yo, put the man to the gate. What kind of VAR the man want show you? What kind of VAR the man want show you? What they want big, you know, you have to go with the gate, you know. One big, big referee come over there, you know. Before the match, you know. And then if I put it through the gate before the match, you know. Yeah. Yeah, man. The money done. And what the big, big VAR official come out and seh, he nuh make a call, no, 'cause he nuh hurt one of him friend. Oh, you say your money done, man. Ball up, boy. Oh, sorry, boy. Grass every day, so man, I want to like it. Clean up the grass. No, if you go under, I mean, you know? No, man, this one. Yeah. The grass, man, 'cause high up in the air. A little dead grass, man. But you never take that hard to, you know, you know, from the place where the ball going. No, we dog up on the field. I know what they were asking. Oh, so dog in high school. Dog, I rush the George's, man. Yeah, dog, let's get the strength. Never mind, get it, dog. No, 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 they get dog. Oh, no, whatever that. Come on, dog, up on KC crest. No, no, whatever that. Dog, run up on the crest. Dem never say that. Dog, run up on the crest and run. No, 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 say that. Dem a say. Well, dem boy. Goal, listen, huh? Which goal? Him? Ain't have a turn. See, you see there? Yep. Dog, come on the road. Try it. Run him down, man. Run it. Chip, man, try chip the keeper from this, huh? What? Lovely. Put the words. And Brooklyn still on the ball. Hey, yo, yo, Vassal, Vassal, Vassal. Tell the man, man. Jump on the med side. No, man, I waste the time, man. Stop, stop it. We don't win. Nice. Come on. Bulbul is bigger than him. He's bigger than him. Close it down. Yeah. Yeah. The box it in now. Keeper! Referee! A dangerous player, boy, you know. No, no, nobody give it. No, waste of time. But then we can show the ball, no matter who you are. Right now, you can make it, you can joke. Take out the man. Ball boy. See that? Yeah, one boy. Swiss. Sing himself another thing, man. Mi know mi feet a go cross the goal. Mi feet inna mi same way, you know. Things again. It's a drop over there. It's a reach 186. Yes, big. Yes. Yo, referee, no big, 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 big. When you touch your body, exactly. You're not going there. Referee bias, you know, say, I want a team, sir. I'm minimum. Best in the game. One of your own, man. Look out for it. How much thing will buy so easy? Thanks. Jesus Christ. Messi, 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 Messi. No. Yeah, but him score. But work, something else must work. That bubble up, man. Boy, dem nigga get too much ball fi true, man, fatty. Yeah. Yeah. Come shot, nobody now, man. Control the ball now. No, that's the referee. Yeah, but dem can get too much ball inna dem. Number 6. Number 6, just get too much ball. Coulda control and pass. Swiss, ask for help! Swiss, here. Cover, cover. You're bigger than him. You're bigger than him. Nobody. Push her right back forward. No, him a bad passer. But have more time. The ball. Press the man dem. Somebody cut in and then give us the outside square. Oh, no. Yeah. Stand up on that, Alex. Well done. Yes, ref. Finally, ref. The referee go around to me like a earthquake to the place of John. No, last week. Referee, what the whole of the little grass and the middle of the field. Yeah. We over this up. We nah give him no money. We have to pay the fee. Take back him money. Because now using big body and little body. Good turn, boy. Good, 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 good. Well done, boy. Hey, Antonio. Come on, man, better than that, man. Keep at the ball. Thank God it recover, it recover, it recover, it recover. Number 6 in the middle getting too much ball. What do you want? You get a chance. Alex, right? Fatta, run, go look for the youth. We consider it. I in control the game, but I can't. A child alone can't reach, you know. No need to reach. Whistle a do work. All right, all right, that's all. We'll go here. But big, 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 they can't have it. So big, I said, King Shark. Remember seh one set a man don't have sets, you know. Have split the team. Huh? Have to use up some of the cool suit. Dem a set the cool suit dem deh. First in this. Come on, the bigger than that. Hey, you know, so we're not sure, but see him down. Dem slim him down there, so, right, dem turn him to be a good little footballer. Nah, man. Yeah. Buy it here. Messi, watch him, Messi! Linesman, a ball to your right. Yo, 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 get around it. Ball just nice and clean. Well done. Yeah. Come on, good pressure, man. Good pressure. We give dem, yeah, we give dem some problem. Goal. Goal now, man. You see it now? No, Messi. Corner, corner, corner! You know, say I was sneaky. That fool is Messi, bro. That fool is again. Almost sneaky, man. Yeah, between the keeper and the post. But the keeper was all over it. You see that circle? Watch it. Dem nah press the man dem. The ball come right here, you watch the man to the ball. Nice. Yeah, Becca, don't stop. Cut it off, cut it off, cut it off. Ah, well done. Messi pon a bike, man. Bike, man. Must make mistake. Ah, good run, you. Well done. See there? No! Get more time. Better than that. Slow. Yo, yo, what is it? Dem a go for the man, you know. Jesus! And a four. That's all. Rasta. Wait, so they're gonna come back to those guys, sit up. Yeah. One eye. I don't really change. Wow. Yeah, we have a keeper. Blood fire! Oh, the man free, yeah. The man catch it. Man, a far post, man inna the middle of the goal and little post. Just a little touch him, man. Make him come feet, man. Make him come feet. Soft look, soft look. Back off the man. Run him down, run him down. Thank God, yeah, man. Cramp up, him cramp up. That's a prank. I'm gonna pull him. Need to pull him. I hope a football him play now, man. Now, 2 days ago him play it now, man. The Caribbean Cup, man. And man, mi surprised him a run so hard. Surprised him a run so hard. Yeah, coach. I need to come up again. This guy might be the next one. He might come up again. And I run up on them now. See, I don't know, sir. The management before, the school, man, no, man, mi nah see. Dem score before half time. Question. Is that extra time? Extra time? Just done nil all. If it, or 1-1, just a done 1-1. Roper Cup. Oh, yeah, yeah, yeah. This time really matter still at the throat, 'cause KC done lose Roper Cup. Yeah. On the ground. On the ground. Just a seh, just a seh. Just a seh. What are you saying? Under 40 and dem something deh. Relevant? Yeah, of course, relevant. Part of Roper Cup. Roper Cup. Relevant, man. We're gonna talk about this, we're gonna share this. How you wear this? I wanna know about the internal side. No bother with that. No bother with that. Mi give yuh one of my shirt. Mi give yuh one of my shirt. Buy one of my shirt. Oh, well, no, mi seh, fortunately, I wasn't around. So that's good for me. How old are you? 31. As in MG group age. All right, in drive. Eh? Yeah, cover it, cover it, cover it. Back clean. Win. Win, stay close to him, Win. Who get the contract? Contract load, man. Now we have to. Nah, go on. Janina! Alright, compete. Yeah, man, play it down now. Leave it, Messi. Why? Yuh have him control deh? Nobody? No, no, come on. Get the ball. See there, see there. As the ball a go, it go, so. Yes, yes. Like a mud. Yeah, man, pressure dem, man. The ball up. No, man. Good interception, boy. Thanks. Well done. Good work, McLean. Woo. Watch it. Lay down. Him coulda never see that. Yuh can't see that. Foul! Yuh can't and gas. Hey, Lloyd Juninho! No, man, man deh by him side. Man deh by him side, where fi go? Cramp up. Get the same angle with Saturday. So mi nuh know yuh see that. No, that's bigger. One kick, one kick. Goal. Goal. Back post. Get up. Goal. Goal. Stop. It's a joke, this is. Yeah, man, pressure him, well done. Good ball, that, yuh know. That's what yuh do, yuh close dem down. Hey, tell it to fast now. Alex. him mad. Him can't mek dat curve deh. Over. Ah, nothing wrong with that. Press him now, press him! Well done. Leave alone. Shit. Go round di ball, man. Yeah. Hold on, what position him a play? Left wing. Yeah, man, man seh, yo, we don't know which colour. Yeah, man, man seh, yeah. Yeah. Messi, a man deh behind deh, sir. Yeah, man, di likkle foo-foo pickney time go round yah so. Wrap round ankle. Yeah, man. Go on it. Go and see if you can bring it back. Yeah, mek di run. That's good run. Yeah. 11 minutes. Weh yah so? Off feet now. Same again. Referee! Thank you. Right, remember. You know, when him go up, him lean back. Always like him call him, yeah. Oh, somebody see it. Why not 67 that trouble? Why should I come over long time? Di thanks and go beat him to it. Nice. Cut in and go. A goal this. A goal this. Him can't hit di kick. How old is that? Oh, Messi, Anthony. Him can't hit di kick. Him can't hit di kick. Him not, him not. Him get di kick three times, but di propensity to shift is higher than di propensity. A three times man go so and come out a man. If him kick it, him a drop. That man a go. So it a go. Okay, man run side with it. Man, man, no chance. But Jesus, no, man. Yo, yo, broke up that, broke up that. Alright, wait now. Battle is one. Battle is one. No, I know. Two man over there, so yeah, big ball. Sorry. Yeah, man, two man, man, man. Yo, no bother steal, no, no, no. Just like that, you can't go. Oh, no, sir. Yeah, man, dat school mi associate with. One more year together. One more year. I'm surprised I like the banana. Yeah? Based on what dem I'm gonna surprise yuh like Bonanza. I'm gonna surprise yuh like Bonanza. I like how yuh come, I like how yuh come and do this. Tell the man about that Six Love something. In a group, you know. I'm gonna surprise yuh like Bonanza. The Six Love. Man for a group. Or see if I get Six Love. But who? When man, the prediction man for Rubber Cup, man seh Six Love. Six Love? And the man seh not so much four. Oh, about that. We a get six. Oh, what does it say? Four chances. We gonna see it all now, but that's what he said. Enough man, you guys have too much. Yeah, dem not ready, dem not ready either. Fresh time out. Oh. Hold on, who dat 22 yah? Out a boot. Hey, that out, that out. Good pressure, Breaker. That's the thing. Yeah, I mean, I dress rehearsal. Well done. Nah, I'm not even thinking dangle. Nah, I'm not thinking dangle. Big up the gun. Oh, man. Foul, foul. Foul, some dog shit. Yeah, some of dem gone to blow. Wait, bro, OJ! Take it short and done. Yeah, wait. And make the man back get a ball from him. Yeah, man. Come out of that. Go to him, man. Good, good, good. Well done, Alex. Put the ball, put it, put it. Down the man. Yes, the man, man, the Knockers. Come on, there, man. Pressure him, man. Yeah, man. Pressure him, man. You see? Yeah, man. Press dem, man. Yeah, man. Fitness a show now, yeah. Yeah, man. What that? That man do. Keep saying that. Keep saying that. Marlon. Marlon. Every time you do that, the crowd. It's after them. When don't go down so much. But the fitness up though, man. I run dem, you know. You know, somebody on the third bus, you know. Survive. Survive. Once you get the second bus, you're good, man. Yeah, man. Yes, I saw mi look on the guys. Some look on the guys. Yeah, yeah, shit, man. Back to him, Becca. A long time back, man. Think that what, no, we find out that people in Marshall, years dem man name a call. I don't want to ask you. I just a old man, brother. Just no look, just leave face down the ground. Why you come out of here so? Come, That's it, man. Don't respect the square. You can't take it, you know. No square for you. Every time they do it. Every time they do it. The foul, man. Just stay there and the team will come. Never talk to you again. Give the man a kick when never have a kick before. See, give the man a kick, you know, never have a kick before. The man need to do that. Well done, keeper. Well done. Well done, Malik. Him give the man a kick, the man. Yes. No, man, that man, that is, that upon the post that a drop, you know. Mi nuh think that easy fi catch still, the one deh. Yeah. No, him do right thing, but him coulda catch it. Coulda catch it, man. Him do right thing, but him coulda catch it. That spin back. Yeah, man, everything, man. Solid. Box and kick and everything. Solid. Yeah, man, next time you go free. Yeah, man, everything. Solid, man. Full house. Yeah, man. Full house that there. Out. Out. Well done, OJ. Pull it up a little. Don't foul him! Don't foul him! Go to him, man. Give him the free kick. Yeah, ball, hold it. No, man, no, backpedal, man, backpedal. Yeah, exactly. Backpedal and jump off, huh? Yeah, man, backpedal, we want to see you do it. Backpedal and jump forward. Yeah, get to see me do it. Pass ball to your left back. Easy, man. Real, man. As a keeper, man, I tell you that. Yeah, backpedal. Yeah. Spring forward. Him put the thing on pressure. Ball in front time. Face side. High ball, yeah. I don't like the ball behind, man. Ball drop in front time. But you account fi ground, him a backpedal fi recover. You have to account fi recovery, man, you know. Backpedal. Listen, when you jump it and slow down, you jump and catch it. Boxing, boxing. Try boxing ball. Yeah, over the bar. And it's slow, and then you gain and jump and catch it. Not easy thing. We get the ref 10 minutes. Peter. Go feed him up. Come on, man. Aye. Right through foot. Hold on, boy. On the ground. Well done, well done. Come on, Zaire. Come again, Zaire. Work. Rush him, man. Down. Yes. I give none to settle. Put the ball out there, crowd, man. Put in a confident man. Zaire, present yourself, number 10. You don't give it to him, yeah. Up there, over there, we up there. True, true, true. Why not that man done? Right. What you doing? Run to the ball game, man. Man, stop talking, man. Long time, a man coulda talk to him, can't come. You see it? Man, care about the ball round, man. What do that for? What do that for? Him have the ball. Is it 3 minutes? 3 minutes. Foolish is him now. Zaire, watch out one here, yeah. Ah, good, good. And we play. I know seh a good knocking. I'm a player. Him shift the man and still try dribble more. Dem beat him with the first touch, you know. Start the wrong place. Well done, well done, well done. Well done, Zaire! Give the man an easy goal already, the rod. Yeah. No. Our next coachman, what remember him name? Well, keep him for the ball. Well done. Get over there. Watch out. Pressure the man, yuh back off the man. Yuh back off the man deh so. Oh, foul. Jacko. Watch out, watch out, watch out, watch out. To him, to him. Hey! Him again? He can't get. Hey, who mek yuh nervous? Tek the ball and go. No, but the linesman, the referee now watch the linesman, the linesman put the flag down here. Our ball, our ball. Our ball. Come on, come. A good ball that. Still in, you know. What are you now, move? Yuh probably take him blind. The man took the ball away again. And took the ball, you know, and kicked it himself. Done, him done, you know. Dem know when yuh play. Let's go. No, but I mean to say he's blind. Clear, see the man touch the ball and kick it. The man out. Watch out again. Watch out again. So, fi pay attention to this ball. And the best of the man in there, sir. Yeah. Kick out the ball, man. All you man. Don't give the square. Boom, sir. And that out. That's true. Wait, see me for a long time. Go on, man. Don't go, man. So, how yuh wait, man? I want the game done. Man, forget one love. Yeah. I want him one go. Same. The linesman. Tell them about the